Nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo rau txhua leej txhua tus, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau txhua leej txhua tus, ib tsoom niam txiv tij neej tsa los yog tias tus phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws txhua txhua tus. Li ntawd, yog li ntawd hnub no kuv zoo siab, kuv yuav los qhia txog kuv tus tshuaj, tus tshuaj ntsuab kho mob, xws li kab mob sib kis xws li no, xws li uas mob kav cees, kis li vas, li hais tias lwm hom, lus Nplog hais tias mob noom nais theb, noom nais thian, huam kaij, syphilis, loj lwj, los yog tias pas xas vas a xej, los yog tias tooj xwb las loo qhaum. Tus tshuaj no nws zoo heev na, kuv tus tshuaj no nws kho mob tau zoo heev. Ib pob no na, ib pob no ces kuv kho rhaub haus na, cov tshuaj no xws li rhaub haus, cov tshuaj no tshuaj thas mas xaj xub xub, muab los ntawm hav zoov hav tsuag los tias muab los ntawm thas mas xaj los xwb. Cov tshuaj no na ib pob no nws siv tau rhaub peb lauj kaub yom, los yog plaub lauj kaub ntawd ib pob, to rau ib pob no. Vib thi koj nam xaib koj rhaub nws yog xws li rhaub uas dej paj mas li 2 lis yom, ces koj tso koj muab npeej uas peb lauj kaub los plaub lauj kaub rhaub na, koj rhaub paj mas li 30 los yog tias 25 nas this na yom. Ces koj tsaws los ces koj muab uas tso rau uas lub khob no yom, tso rau lub khob no ces koj haus, haus txhua hnub, ib hnub no haus li plaub zaug los yog tias peb zaug, los yog tias koj haus ntau tshaj no haj yam zoo na, koj haus ntau tshaj no haj yam zoo. Cov tshuaj no nws zoo heev os, cov tshuaj no tsis yog tias lam dag na, cov tshuaj no zoo heev. Kuv twb kho los lawm muaj 12 xyoos xyoo no na, kho tau 12 xyoos xyoo no kiag. Cov tshuaj no thaum ntej, qhov kuv paub cov tshuaj no los vim kuv muaj ib tug txiv ntxawm na yom, ces nws mob txog cov tshuaj, mob txog cov teeb meem no na, nws ntsib txog cov teeb meem no, muaj mob txog cov teeb meem no, mob nws mob no yog tias Nplog hu tias syphilis na yom, Hmoob hu tias kav cees no, cov tshuaj no na. Ces nws ntsib txog cov teeb meem no ces nws mob heev na, nws zoo nkaus nws mob heev ces nws twb yuav tuag na yom, ces kuv thiaj li paub txog cov tshuaj no, los paub txog cov tshuaj no, tus tshuaj no ces mam muab coj los kho tus txiv ntxawm ces tus txiv ntxawm zoo na yom. Nws zoo ces nws dim txog, nws dim los ntawm tus tshuaj no na, ces tam sim no ces nws zoo tau qab lawm. Ces kuv thiaj li muab tus tshuaj no coj los ua tshuaj kho mob na yom, coj los kho cov neeg mob los ntawm txoj kev kho mob sib kis los ntawm poj niam txiv neej no na, ces zoo heev na, tsis dag. Vib thi siv ces rhaub haus no xwb. Cov tshuaj no koj rhaub haus no ces nws ntshiab no na, rhaub ntsoov li no, kuv nchuav rau lub khob rau haus rau nej saib na. Nchuav no ces koj haus na, haus pais, haus pais nws qab ntshiab heev, cov tshuaj no nws qab ntshiab ntshiab tas zog na. Nws hob hob iab qhwv qhi tiam sis mas nws kuj tsis iab heev thiab, yus haus tau na cov tshuaj no na, nws haus tau nws qab heev. Yog tias koj haus ntau no ces tseem, yog koj haus ntau ces ua rau koj xav haus tas li na cov tshuaj no na, koj xav haus tas li. Thiab tsis tas ntawd los muaj ib qho ntxiv thiab, cov tshuaj no nws tseem pab tau tias peb cov txiv neej na yom, nws muaj teeb meem txog ntawm tias kev uas nws khoom tsis muaj zog na yom, khoom tsis muaj zog, koj nrog koj tus hlub yog tias nrog koj tus poj niam nws pw tsis tau na, ces koj siv cov tshuaj no pab tau koj na, pab tau koj lub zog, koj rov qab muaj zog li qub. Koj haus tag ces zoo nkaus li koj kaj kaj siab tuaj na yom, ces koj rov qab muaj kev zoo siab, koj tus poj niam rov qab muaj kev zoo siab rau koj thiab koj nrog koj tus poj niam pw tau pus koj tib na. Yog koj tab tom ntsib txog cov teeb meem uas xws li tias mob kab mob sib kis los ntawm poj niam thiab txiv neej no no ces koj txhob ua siab deb, koj noog kuv tau li tias koj noog kuv tau, kuv pab tau rau koj na. Koj tab tom ntsib teeb meem, cov teeb meem no, cov teeb meem no mas nws muaj tshwm tam sim no tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no ntau heev, teb no mas sib kis coob heev. Ces kuv ua cov tshuaj no kuv los muab qhia me ntsis rau txhua leej txhua tus li no hais tias cov tshuaj no nws muaj txiaj ntsig kho tau mob los ntawm kab mob sib kis los ntawm poj niam txiv neej yom. Yog hais tias koj tab tom ntsib cov teeb meem no ces kuv pab tau koj na, txhob ua siab deb, tiv tauj rau kuv yom, tiv tauj rau kuv laib, kuv pab tau rau koj txhua txhua sij hawm. Cov tshuaj no tus txiaj ntsig kho, nws kho zoo heev na. Yog xws li tias koj tab tom ntsib teeb meem na yom, es koj nyuam qhuav ntsib teeb meem tsis ntev, koj nyuam qhuav tiv tau tus kab mob no tsis ntev na, xws li ib thib li ob thib xwb ces koj siv ib pob li pob no xwb ces koj zoo na. Koj siv ib pob li pob no xwb ces koj zoo lawm, koj zoo tau qab lawm. Ho yog tias koj twb tiv tau tus kab mob no ntev xws li tsib rau hli los yog ib xyoos los lawm no ces koj siv tas li paj maj li uas peb paub los yog plaub paub no xwb ces koj zoo tau qab nrho li na. Koj zoo tau qab nrho li lawm, koj daws dim kiag koj tus kab mob no los, koj tus phab nyaj no los li na. Koj zoo tham vuas li na, koj zoo kiag li lawm. Ces kuv cov tshuaj no mas yog tias thaum koj siv lawm no ces koj siv koj rhaub tag no ces koj rhaub ib pob no koj rhaub tau peb lauj kaub los plaub lauj kaub no tiam sis mas thaum koj rhaub, koj rhaub tas ib lauj kaub no ces koj muab nws coj mus ziab dua yom, koj coj mus ziab dua ces ziab kom nws qhuav ces thaum koj ziab ces koj rhaub lauj kaub tshiab. Ces koj rhaub lauj kaub tshiab tag ces koj muab rau cov qub koj coj mus ziab qhuav nws rov qab los rhaub dua ces nws yeej zoo qub dua, nws tus lus xaj nws tseem qab li qub thiab nws tseem uas zoo li qub yom. Koj rhaub cus nws hais tias cov tshuaj no na, es nws tus lus xaj na yom, nws tsuag na yom, nws cov tshuaj tsuag na ces koj mam tsum na. Ib pob no mas koj xav mas rhaub lawm ntev ntev na, ib ob thiv, ob thiv peb thiv na yom, rhaub cus no tias koj haus cov dej na, cov lus xaj no nws tsuag tsuag yam li dej xwb ces koj mam tsum na, cov tshuaj no na. Los yog dhau ntawd yog tias koj ho muaj khuam xum cais na yom, koj ho xav noog qhob mus kom ntau tshaj ntawd no los koj xav mas pua pha ntau rau kuv na yom, pua pha ntau rau kuv, tiv tauj rau kuv tau xws li kuv tus npawb xov tooj na yom, nim no uas 030 56167334 na yom, los yog tias tus npawb WhatsApp 020 7813484 na yom. Txhua txhua lub sij hawm kuv yuav muaj kev koom tes los yog tias haib qha pw xam rau koj txhua txhua lub sij hawm. Yog koj ntsib cov teeb meem no, ntsib cov teeb meem no li ntawd, ces hnub no kuv tsuas los hais li ntawd qhia rau phooj ywg sawv daws los yog tias kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus sawv daws li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nim no nej tus twg ntsib cov teeb meem no ntshe nws muaj kev nyuaj siab thiab, muaj kev nyuaj siab thiab yom. Tab sis mas txhob txawm tag kev cia siab thiab, kuv cov tshuaj no yuav pab tau rau koj lub neej tom ntej kom koj daws dim koj txoj kev uas nyuaj siab los yog koj txoj kev uas ntsib txog cov teeb meem no li no. Ces kuv zoo siab los nrog nej los qhia nej no xwb. Li nej los zoo, yog tias nej ho xum cai no los nej sau ntawv los yog tias nej tiv tauj tau kuv, tau kuv pab los yog tias haib qha pw xam rau koj txhua txhua lub sij hawm. Ces los sib ntsib los ntsib los qhia nej li no xwb, sib ntsib dua na, sib ntsib dua li nej li zaum. Yog muaj sij hawm no ces kuv mam rov qab los ua ib qho clip video qhia rau nej sawv daws, los yog tias mam rov qab los neb na vib thi tshiab rau nej dua.